Byn nhw sioc I fod yn onest I gyrraedd ble o'n nhw. I sgorio 3 gol adre a I gweld y front 3 yn sgoro, ma hwnna yn rhoi lot o hyder I ni ac momentum I ddweud y gwir. Ac o ran Aberystwyth, teg I dweud, maen nhw wedi bod bach yn anlwcus o ran I canlyniadau nhw. Dyn nhw ddim yn ildio lot o goliau chwaith, felly chi'n disgwyl perfformiad amddiffynnol caled? Bendant. Fi'n credu bod nhw wedi recrwtio'n reit dda. Sharp team nhw yn gryf hefyd a maen nhw'n gallu addasu. Maen nhw'n beryglus pan maen nhw'n torri, beryglus o set piece hefyd ac maen nhw'n gallu amddiffyn. So mae heddi mynd I fod yn ddiddorol iawn. Ni'n debyg iawn fi'n credu ac Cobs, reolwr nhw, mae llawn egni a fi'n credu bod rhaid I ni matcho hwnna o leia heddi. Diolch Ryan Poblog. Diolch. Y ddau dîm yn barod am Dani, felly, wel, mae'n bryd I ni ymuno a'n tîmau sylwebu ni. Mae yna sylwebeth Saesneg ar gael hefyd. Just a reminder that English language commentary is available for this game with Mike Davis and Tommy Morgan. If you're watching on Click, then head to the audio selection option. And yn y Gymraeg, well I ni ymuno a Siôn Meredydd a Dylan Ebenezer. Sioned, diolch yn fawr iawn. Croeso mawr I chi I goedlan y parc yn Aberystwyth ar gêm gyfer, gêm ola'r pnawn yn uwch gyngred Cymru JD ac am benwthnos mae wedi bod hefyd. Ond pwy sy'n gallu gorffen y penwthnos gyda'r tripwynt ola. Aberystwyth neu Met Caerdydd, golwg yr Adam Rosgro yn ôl gyda'r Met ar fenthyg o'r Seintiau. A dyma ni o ran y ddau dîm. Fawr y newid o ran Aberystwyth ar lyfuddugoliaeth gampus yng Nghwpan Cymru penwthnos diwetha. Yn taro 9 gol yn erbyn clwb o'r Cyngreiriau Is. Cwm Aberfali oedd na sŵn yma yn ôl y sôn. Lot o gefnogwyr. Ac o ran Met Caerdydd, lot o broblemau. Enwau cyfarwydd ddim yma. Kyle McCarthy, Chris Baker, Elliot Evans, y rheolwr Christian Edwards ddim yma chwaith. Beth amdani, Siôn? Wel, fel ti gweud, Aberystwyth, tîm digon positif yn y marn ni. Mae Antonio Cobziero I dîm wedi pigo. Y llinell flaen efo John Owen yn holl bwysig ac yna Franklin a Jones a Caria yn gobeithio bwydio digon o belau mewn I John Owen. A dyma'r Met wedyn? Ie, lot o newidiadau yn tîm Met Caerdydd. Edrych ymlaen I gweld Chubb lawr asgell dde rhif 2 Met Caerdydd wedi dechrau yn dda tymor yma. Ac wrth gwrs Rosgo nôl yn y llinell flaen ar ôl yn ail ymuno o'r Seintiau newydd. Adam Rosgo wedi sgorio yn y cwpan penwythnos diwetha yn erbyn Rhydaman. Ac Owen Jones yw'r gŵr yma. Siôn, un i'w wylio pnawn yma? Hat-trick yn erbyn Cwm Aber. Ie, dwi'n meddwl, fel ti'n gweud, hat-trick penwythnos diwetha. Wedi ymuno gyda Aberystwyth o Abertawe, a felly disgwyliadau mawr ar y gŵr hyn o ran Aberystwyth. Wedi bod yn yr ail adran, mae wedi bod yn y Cyngreiriau hefyd. Adam Rosgro. Ar fenthyg o'r Seintiau yma fe. Felly bydd yn teimlo'n gartrefol. Ddim coet gweithio ddo fe yn y gyngor Pêl-droed. Na, ddo, ti'n bod rhai weithio mae hwnna'n digwydd, ond mae'n rhaid ti, unwaith ti'n cael y cyfle i mynd i'r cyngreirio ni, mae'n rhaid ti trial cymeryd yn anffodus I Rosgro. Pethau ddim cweit wedi gweithio allan iddo fe, ond fel ti'n gweud, nôl yn y Met Caerdydd, a fi'n siŵr bydd e'n digon hapus fod yna. Rob Jenkins, y dyfarnwr, y gŵr yn y canol. Fel ni'n gweud, penwythnos dramatig. Y bari'n ennill yn erbyn Ceg honna. Seintiau newydd angen gol hwyr I gael pwynt ym Mhen y Bont. 6 i'r bala yn erbyn Hwlffordd. 2 o'r reini I Dave Edwards. A mae stori'r Flint yn parhau. 4-1 yn erbyn y Dre Newydd. Mike Wilde yn sgorio a cael cerdyn coch yn y gêm yna. Ac o'n i'n edrych ar y gêm na rhwng Flint a Dre Newydd. Y ddau dîm wedi dechrau'n dda. Mae Flint yn mynd â hi. Canarfon yn taro tair neithiwr hefyd yn erbyn Derwyddon Cefn sy'n reit lawr yn y gwaelodion. Ac osgoi bod lawr yn y gwaelodion. Mae Aberystwyth dim llawer dim un o'i plaid nhw yn ddiweddar. Colli tair gêm gyngrair yn olynol o gol I ddim. Wrth i'r chwaraewyr benglunio ar neges yr un mor gryf. Yn bant ni. Meirion Appleton, un o arwyr Aberystwyth cyn reolwr y clwb ma wedodd bod hi'n anodd denu chwaraewyr. Pysgod un ochr, defed yr ochr arall. Lleoliad Aberystwyth ddim yn hawdd yn ôl Api. Antonio Corbisiero wedi cytuno.
Defed un ochr, Sean, pysgod ochr arall, a Pêl-droed yn y canol. Sa'n gwybod bod Meiron Appleton yn gwybod am David na pysgod, i fod yn onest. Pêl-droed oedd ei fywyd ond fel ti'n gweud, legend rhwng ffrin, Meiron Appleton, wrth gwrs. Fel rhywun sydd wedi bod yn y gyngred sy'n gyflym, Antonio Cyrfysero yn gweithio ni'n siarad tua hanner cant o chwaraewyr. Dim ond 6 maen nhw wedi gallu denu. Yw yn broblem cael nhw yma? Wel, wrth gwrs, chwaraewyr sy'n dod lan o fel welon ni, chwaraewyr sy'n dod lan o Abertawe neu o draws y ffin. Mae tipyn o drefeili, nid yn unig yn dod i'r gêm heddi, ond wrth gwrs mae rhain o trefeili ar gyfer y fforddiant ag ati. Felly, mae yn challenge i cael bechgyn lan yma, a fi'n deall yn iawn beth yw'r problemau yma Cobs yn delio gyda. Price yn edrych am Emlyn Lewis. Lot o enwau cyfarwydd ar goll o ran y Met. Emlyn dal yno. Yng nghanol yr amddiffyn. Mae hon yn uchel, mae hon yn ras. Problemau'n gynnar i'r Met. Gwaith da yn clyrio, angen clyrio hefyd. Corea yn achosi problemau. Owen, oedd hi'n drosedd gan Cosby. Credu bod hi. Charlie Cosby, ddim yn cytuno. Dwi'n meddwl bod e jyst wedi dal John Owen fan hyn. Oedd John Owen yn rhedeg allan syniadau, ond mae yn gicrydd teilwng. Munud y hanner sydd wedi mynd. Cyfle cynnar i Aberystwyth. Crysau gwyrdd ydi yn cystadlu yn y cwrt. So mae dros ben pawb, dwi'n credu. A mae'n gynnar yn dal yn siomedig. Wel, fel ti'n gweud, ti'n cael deunon mewn i sefyllfa fel la, ti'n angen bach o siap ar y bel, ond mae wedi gorbwrw hwnna. Ddim yn siŵr os oedd e'n chwarae peth mewn i'r gwynt, a falle bod wedi rhoi bach fwy an un o beth fydde wedi. Jamie Veal yn ei chwipio i mewn. Dechrau bywiog. Beth am y gŵr yma? Cyn afod Antonio Cyrfysero, Sean, yn cael ei gyfle tymor yma. Gret. We're racing gyda fe ym Penrhyn Coch, felly fi'n nabod digon o Antonio Cyrfysero a Gary Lewis sydd yn rhan o'i dîm hyfforddi, felly jyst yn fach bod a boes fel Barry Morgan, Stuart Jones hefyd yn cael cyfle i siap o'r clwb. Yn y munudau cyntaf, fel yn gweud Aberystwyth. Dechrau gyda buddugoliaeth yn ebyn y Barry, fan hyn y 2-1, wedi colli 3 milynol. Ar ôl hynny o gol i ddim. A chi'n gweld y gwrthwynebwyr Flint, Caerdydd a Bala. Cryf gan Rosgro yn benderfynol. Mewn i'r cwrt a fe, Zabre tu ôl iddi. Na chi gibolwg o beth mae hwn yn gallu gynnig. Penderfynol. Hollol penderfynol Rosgro yn defnyddio'i gryfder yn erbyn y gŵr ifanc. Jyst yn defnyddio'i ysgwydd fyna. Digon cryf, dim byd yn bod ni. Wedyn syth mewn i'r cwrt. A mae'n cael ei shot i ffwrdd, ond falle wedi'n mynd am y gornel arall yn lle'r gornel agosa. Rhys Davies yn amddiffynwr sy'n tipyn mwy cyfarwydd ar Rosgro erbyn hyn. Tom Price ar gic. Dim problem i Aberystwyth. Corea yn o gynta. Gwaith da gan Corea. Franklin yn ei chodi. Edrych am Owen Jones. Aberystwyth eto. Harry Franklin. Sgiliau hyfryd. Ganddo hefyd. Cael ei amgylchynu. Met yn gryf. Aberystwyth yn benderfynol. Mae wedi mynd allan, dwi'n credu. Da gan Jack Rimmer fyna. Beth am Franklin, hat-trick ddo fe yn y cwpan hefyd wrth ystwetha. Wrth gwrs, penderfynol eto. Oes canol ca Aberystwyth yn ein arbennig dda wrth ystwetha. Pawb o'r goeden y parc yn sôn am cefnogwyr Cwm Aber. Nhw wedi mwynhau fi credu. Colli 9 i ddim neu beidio. Fi credu bod takings y bar y lan tipyn wrth ystwetha yn Aberystwyth. Lang yw'r gŵr yn y gol. Will Fuller di gadael y clwb. Un arall o'r enwau cyfarwydd yma. Mae yna rhyw newid byd yn digwydd ar y Met Caerdydd. Ac yn gysgod i'r cyfan, neu'n gefndir y cyfan. Christine Edwards yn gweud bydd e'n mynd ar ddiwedd y tymor. Rhys Davies sy'n penio. Bach yn fler ar hyn o bryd. Yma Aberystwyth yn cystadlu. Am bopeth Veal yn ei chanol ni. Bod Owen yn mynd i gyrraedd o'na, a Owen wedi anafu, mae'n edrych fel. Ar ei tynnu llun yn y gar fyna. O ti'n gallu gweld fe oedd y cyntaf i'r bêl fyna, a mae'n amlwg fod rhywbeth wedi mynd pop. A mae fe'n edrych fel so fe mewn poen hefyd. Wel, 5 munud sydd wedi mynd.
Mae fe dda, rhif 9, arwen y linell. Mae yna problemau wrth ochr y cae yn barod. Wel, problemau ar y cae, cwestiynau wrth ochr y cae, pwy sydd ymlaen yn ei le? Wel, welwn ni fyna, jyst yn dal I lun i'n y gar, mae'n amlwg bod rhywbeth wedi tynnu. Efo'r ben? Sy'n ni'n gweini. Yn ewedig y ffordd mae'n dal I hunan fel ar y llawr. Bydd rhaid I Cobisiero I dîm penderfynu pwy sy'n mynd ddod anno. Maen nhw'n paratoi, fe welwch chi'n y cefndir Sam Phillips sydd yn paratoi. Sgoriodd yn ebyn y Bari. Gêm gyntaf tymor. Mae'n siarad gymryd y siom. Does dim rheswm am hwnna rhai weithiau. Ti wedi gwneud popeth, ti edrych ar ôl dinan yr wythnos, cynnesu lan cyn y gêm yn iawn, a os oes na gwendid na, mae na gwendid na yn ffodus. Cefnogwyr yn ôl ar goedlan y parc ac yn y gyngrair yn gyffredinol. Braf gweld hynny. Dyn nhw wedi elyddio. Nes nhw'n rhoi eiliad efallai I weld os yw John Owen. Mae fe'n dod nôl mlaen. Mae fe'n dod yn syth I ffwrdd yn gwybod. Dwi'n mynd aros ar y cae. Dwi'n chi'n mynd trybio. Dwi'n met ddim yn poeni. Maen nhw'n ymosod. Cyfle wrth ochr y cwrt hefyd I Craig Davies. Franklin. Mae Owen yn ôl ar y cae. Am faint, John? Wel, fel o'n i'n gweud, y ffordd o'n dal I goesau. Sa'n credu fydd yr arno'n hir iawn. Pob clod iddo fe yn trial rhoi goedd ond rhai weithiau ti'n gallu gwneud pethau'n wath o sefyll ar y ca. Mae'n gadw golwg bach arno fe I weld sut mae fe'n ymateb. Jack Davies ar bas, mae'n cael ei rhangipio hefyd at y Jack arall, Rimmer yn dal I fynd, ond mae Owen yn cael gwaith rhedeg yn dal I goes. Nath e gyfrannu'r symudiad, nath e'n cael assist, o'ch chi beth yn gwybod, mae fe dal yno. Owen, tri anna fe. Aberystwyth yn dal I fynd, Corea ar cyfle. Ond dwi'n cofio gwr sydd wedi cael ei anafu yn cyfrannu at gol o'r blaen. John Owen, mae'n eiddi medal falle. Doedd ddim symud lot y lan, ond war y teg iddo fe. Ffordd 1-2 gyda un y ddoi nhw fel yna. Ond dyma ni, mae'r penderfyniad wedi cael ei gymeryd allan o'i ddwylo fe a dwi'n cyd yn fynd. Oedd e bron cyfrannu, war y teg iddo fe. 7 munud wedi bod yn y cae. Oedd e ddim yn mynd I rhedeg tu ôl ar ymddiffyn, hwnna'n un peth. Oedd e siwr syni bod nhw'n pasio ato fe I fod yn deg. Dim fi. Pob clod iddo fe am drio. Ie, ond fel o'n i'n disgwyl, gadael ma fe, John Owen. Wedi ail ymuno ag Aberystwyth yn yr haf o Borthmadog. Ond cyfnod bach byr ar y cae pnawn yma. Sam Phillips sy'n ymlaen I le, fel o'n i'n gweud, 2 ar 20 I hwn. Yn ymuno yn yr haf hefyd o Dyrwyddon Cefn. Wedi chwarae'n Sweden a Sbaen. Dach chi weld beth allai wneud yn Aberystwyth. Y gic gornel, cyrff yn symud hefyd. Rosgro oedd nôl na. Dangos I gryfder. Corfforol yn clyrio. Mae fe'n gawr, Rosgro. Yno eto, Lewis Rhys. Nôl na drosedd cyn hynny. Rosgo'n cael gair bach. Dwi'n hapus o rhywbeth. Ie. Talu'r pwys yn ôl dwi'n meddwl oedd hwnna. Dwi'n be, Rhys Davies. Dyna ni gadw golwg ar hon fyd. Dyna ni cadw golwg ar John Owen, mae fe'n I fynd. Dyna ni adaf fwydyr fach, Rhys Davies am ddiffyn o'r ifanc Aberystwyth. Ac Adam Rosgro. Dyma nhw to, hwn yn bwys I gilydd. Golgeidwad allan, Zabrey. Gregor Zabrey. Mae chrwy'r Aberystwyth yn gwisgo bandiau du ar ei breichiau. Tad Gregor Zabrey wedi marw yn yr ymwysodiad ar yr 11 o Fedi 2001. Yr ymwysodiad terfysgol na a'r byd yn cofio digwyddiadau 9/11 heddi. Cyfle I met. Maen nhw mewn hefyd y Zabrey yn rhwystro Craig Davies. Yn dal I dir. Yr angen bod yn gadarn. Mae wedi cael sawl cyfle, ond pob cyfle'n syth at y golgeidwad. Erbyn hyn, y bant nhw eto, Harry Owen. Sgiliau penderfynol, Owen dal I fynd. Am ddiffyn Aberystwyth ddim yn gadarn, ond mae'n glanio gyda Zabre. Rhys Davies yn cael cyffyrddiad. A nhw'n mynd trwy'n hawdd ar hyn o bryd. Wel, dyna'r ail waith yn y fe. Rosgro gyda'r un cynta, a cyfle eitha tebyg. Straight at y golgeidwad, fel wedi ti gyda'r cyfle Rosgro, pam ddim edrych am y gornel bella.
Mae Tyler Roberts oedd am eiliad. Mae'n yn erbyn Estonia. O, dwi dal yn upset. Sgiliau. Phillips yn cyflymu pethau. Newid i'r cae. Sam Phillips. Franklin yn edrych yn llawn hyder yng nghanol y cae Aberystwyth. Mae'r gwallt melyn na'n wledd i sylwebydd. Ni gweld e o bell. Rhwngddo fe a Rhys Davies. Ni'n neud yn iawn pnaw yma. Dim esgus os na gamgymeriadau, na fe. Rhybuddio. Mae ddim wedi gweud byd, le ni. Met yn mynd am yn ôl. Joe Evans at y golgeidwad lang Emlyn Lewis. O, mae'n pas dda yn Sabre sydd yno. Jones yn hir at Franklin. Yn un o ganol y cae. O, mae'n gosod yno. Wrthiad bach ar Harry Franklin. Un o'r 20 yw e. Hat-trick yn y cwpan, penwythnos diwetha. Mae'n edrych o bod yr hyder. Sdim problem dau hyder, Sean. Na. Dim lot yn honni fi, ond mae lawer ei ysgwydd mae'r dyfarnwr wedi rhoi di. Ond beth sy'n ddiddorol yw'r ddoi dîm yn edrych am y peli hir, edrych i chwarae tu ôl y ddoi dîm. Jamie Veal dros y bel. Owen Jones yn cerdded i ffwrdd. I Matthew Jones neu Jamie Veal, pwy sy'n mynd amdani? Wel, o'r ongl na sy'n ni'n mynd gyda Veal, ond mae Matthew Jones yn gallu bwrw nhw. Veal sy'n hau hi. Veal sy'n mynd â hi, siomedig. I ddweud y lleia, Cosby. Yn gadarn. O ran Met, Davies. Y tîm cartre. Davies yn dal i fynd. Mae'n agored o ran y ddau dîm. Matthew Jones, sy'n mynd da gan Aberystwyth. Veal, Jones, cyfuno, Campus. Oedd Cyrraean disgwyl amdani. Emlyn Lewis yn cyrio. Gwych gan Jones. Dyna unio fath o bel ti moyn o'r cefn o'r chwith. So, chwarae'r 1-2 gyda Owen Jones. Gael un o'n sefyllfa da fan hyn. A dwi ddim jyst yn trial cael i mewn i'r blwch. Mae'n bron yn seithi i mewn i'r blwch. Dyna beth ti moyn fel ymwysodwr. Praen di sgor. Dwi'n mynd i fflach. Y ddau dîm yn dangos digon. Clywed tîm hyfforddi Met yn bloeddio enw Emlyn Lewis. Fe fydd yn y canol yn gwylio hon. Mae dros ben pawb. Mae Phillips di llwyddo cadw ar y cae. Yn fyny'r cae mae'n mynd gan Met. A Rosgro yn erbyn Rimmer. Yn edrych ar oedran chwaraewyr Aberystwyth. Maen nhw'n tîm ifanc. Ni'n gyfarwydd sôn am y Met fel y myfyrwyr. Mae yna lot mwy o'r ifanc yn tîm Met i fod yn deg, ond Emlyn Lewis, Charlie Cosby fan hyn, 9 dim myfyriwr mo honno. Erbyn hyn, ond boes ifanc mae Aberystwyth. Mae'n diddorol gwrs bydd y tîm yn datblygu nôl yn nhw at Sabre. Wel, gobeithio yna prosiect hir dymor falle yw hwn gyda tîm reoli Aberystwyth. Wedi ganol ca Aberystwyth. Gyd yn o'r rownd yr 20 mlwydd oed, felly gobeithio allith y criw yma sefyll gyda'i gilydd am blynyddoedd i ddod. Mae John Owen oedd yr hynna, 9 mae fe wedi gadw y cae. Sam Phillips o'n le fe. Corea. Yn deall pam dod o rhywun fel Corea mewn yn 8 ond diddorol gweld nhw yn datblygu. Problem yn y gyngred yma, felly bod dim lot o amser i ddatblygu. Gysyn nhw tymor diwetha. Neb yn disgyn. Sabre allan i ddal hon. Na, ai'r adrodd fe wedi sy'n gyrarach, achos medi'r unfed ar 10 mlynedd, y tad y gŵr yma yn marw yn yr ymwysodiadau terfysgol yna. 6 ar 20 oed, mae'n tanlu'n elli, mae yna genedlaethau o bobl wedi colli gymaint o deuluoedd a ffrindiau chydweithwyr. Trofiadol iawn gweld yr holl dengeddau'n cael ei rhoi wythnos yma heddi'n enwedig. Met i mewn yn gadarn. Sabre allan. Bon quarter ar di mynd. Parhain di sgor. Mae'n gêm digon da, bach yn gyflym. Angen i'r rhywun falle jyst rhoi trod ar y bel. Ond ar y ddoi dîm fas nhw wedi mwysadu y tactegau digon tebyg. Y ddoi dîm edrych i troi i gilydd, edrych am y bel hir yna.
falle wneud pethau newydd o rhan Aberystwyth Corea. Mae'n edrych yn debyg wedi mynd i safle John Owen. Chwaraewyr ifanc yn ffactor, ni sôn bod Aber yn ifanc, mae Met union rhywun peth, pan chi'n tynnu rheini sydd ddim yma, Kyle McCarthy, Chris Baker, Elliot Evans ddim yma, dyna'r profiad, fan yna di mynd o ran y Met, mae dau dîm weddol ifanc dyn ni fan hyn. Yr enwau nes i just gweud fan Ebs o ran y Met, profiad yn pob un o'n nhw, felly ti yn colli hwnna, ond hefyd mae'n gyfle i'r chwaraewyr ifanc i stepo lan. Yn ei gyfer Elliot Evans ddim yma, mae fe yma, ond fel hyfforddwr wedi ynafu mae fe. Lot o'r chwaraewyr yma'n dechrau hyfforddi hefyd, yr Academy yn cywyrchus gyda Met, fel yn Aberystwyth. Ond gyda Christian Edwards ddim yma ac yn gadael. Sgwni, Elliot Evans, chwaraewr reolwr tyfod nesaf. Falle wir. Phillips i Aberystwyth, mynd ennill cic gornel. Phillips yn fywiog hefyd. Cyfle i Matthew Jones, crymani un mewn ar ei drod y chwyth fe. Mae wedi sgorio mob cystadleuaeth tymor yma. Matthew Jones, y gyngrair ar ddau gwpan Cymru a chwpan y gyngrair. Gawn ni weld pam pan maen nhw'n gic gornel, mae'n gallu cymryd yn bert o'r y teg. A doi o'r goliau na'n dod o'r ciciau rhydd. O'n nhw'n neis hefyd o'r y teg. Ydy. Eitha sbwylio ond nawr. Jones i Aberystwyth, Brain di sgor, ond mae'n dda hefyd! Yn berffaith, Franklin yn dal i ben ar ly'r peniad fy'n heibio'r postyn. Wel, oedd hon yn gyfle. Matthew Jones ar cic gornel. A fe siarad o'n i digon o beth i fe cyn iddi gymeryd e. A mae honna ar blat i benio mewn. A dyna un peth mae'n rhaid i Aberystwyth newid. Maen nhw'n cael digon o cyfleon, ond ddim yn troi'r rheina mewn i goliau. Peth o bach. Met wedi cael ei cyfleoedd hefyd, ond yn taro'n syth at y gol geidwad. Mae'n ras fan hyn. Ond Met yn ennill y ras hefyd. Dal yno, i'r ymwelwyr. Dros ben pawb yr athi. Aberystwyth. Sy'n ffyrio Franklin yn disgyn. Ond yn disgwyl i Harry Owen dar o'r target, a Cosby yn nghanol peth eto. Dim credu mae Cosby yna i fod yn deg, ond mae'n cael ei tynnu nôl. Jack Davies yw hwn. Jack Davies yn rhan o garfan Cymru yn Victory Shield gyda Neco Williams. Allai sylwebu, cos mae'n sgrin dyledu ymlaen ni. Fas Aberystwyth i sgorio, bydden nhw'n heiddi? Bydden nhw'n heiddi mynd ar y blaen? O ystyried cyfleoedd y Met hefyd? Mae'n gêm digon hafal. Met Caerdydd fod wedi cael y doi cyfle gorau, ond mae Aberystwyth yn y gêm hyn. Yn wahanol i'r arfer, dyw i'r rhediad nhw'n efo'n Met ddim wedi bod yn wych dros y tymorau diwetha. Y gêm diwetha rhwng y clybiau, Met yn ennill o 5 gol i 1. A maen nhw wedi ennill 3 allan o 5 yn erbyn Aberystwyth. Mae'r newyddion gwael i Aberystwyth y siwn i'n parhau. Maen nhw'n cwrdd eto mewn cwpl o ddyddiau. Wel, 10 diwrnod. Maen nhw'n cwrdd yng nghwpan y gyngrair hefyd. A dyma'r olygfa wrth goedlan y parc. Gwylio'r gêm neu gael sgwrs fy nhw? Cwestiwn da. A'n anodd anwybyddu'r gêm, os chi'n mystef yna. Wel, na sydd. Hyfryd. Dim crachflwch mae honno, neu executive box, neu balcony nhw. Emlyn Lewis yn cystadlu. A'r gol ceidwad yn bloeddio. Yn Bradford i penio'r dros y Cwrt Cosby. Be galwys di'r crachbwch? Crachflwch. John Evans, y cyn gyflwynydd ar BBC Cymru. Nath fathu'r term pan dechreuodd yr executive boxes yn ddangos mewn stadiwm, felly blwch i'r crachach. Mae'n fod yn ofalus i'r cyn y gweithio, amlwg. Ond o fod yn ofalus, mae'n derm da iawn. Y crachflwch. Na ddim ar brechdannau ffrôn. Ffrôn Sandwich Brigade yn belstem, yn siwr. Trosedd arall gan Met. Mae Aberystwyth yn achosi problemau yng nghanol y cae. Craig Davies tro yma yn llorio.
Franklin yn cael popeth i Aberystwyth ar hyn o bryd. Cytuno. Ddim yn ei gadlu. Jamie Veal felly. O, mae Corea. Ond eto'r floedd gan Lang am eiliad. Dwi'n meddwl bod Corea yn mynd i gamu trwy canol. Ond mae Lang yn taron i fyny'r cae. Wel, am wastraff. 20 munud. Wedi mynd. Di sgor. Frantic yw'r gair Saesneg. Phillips ymlaen fel eilydd. John Owen wedi gofod gadw y cae. Rimmer i Aberystwyth. Gwell gan Aberystwyth. Dwi ddim yn glanio'n garedig. A Met sy'n clirio Rosgro. Rosgro mynd yn syth. Mae'r chreuwyr canol cae yn gwybod hynny hefyd. Mae fe'n gadarn Louis Bradford. Yn dal yn ôl. Yn dechrau nhw eto. Joe Evans, Lang, Elin Lewis. A fel y Sean yn sylwi ambell i bêl hir gan y ddau dîm. Mae'n bêl dda. I Met hefyd, Tom Price yn ceisio manteisio. Sy'n problem da fi gyda'r bêl hir, mae belled bod pwrpas i'r bêl. A pêl da fyna gyda Elin Lewis. Ond Roscoe i fi oedd yn bwysig fyna dal y bêl am. Corea yn gryf hefyd. Nwch chi fwydyr, Corea ac Elin Lewis. Franklin. Jones. I Aberystwyth, nôl â nhw. Jack Thorne, y capten. Jones eto. O'ch chi'n gweld beth maen nhw'n ceisio gwneud? Dim ymheth am hynny. Cyd chwarae da gan Aberystwyth fyna. Popeth ar y llawr. Ond y bêl ola ddim cweit yn awr Jones. Davies. I'r Met. Rosgro Aberystwyth yn blwyddio am gam sefyll. Dim yn credu yn gam sefyll. Rai ma nhw. Owen. Mae yna gyrff yn disgwyl yn y canol. Rosgro ddim yn un ohonyn nhw. Owen. Neud yn dda hefyd. Wel, heibio pawb. Matthew Jones. Mae cyffyriad yn y diwedd. Ar draws, maen nhw'n mynd Jack Davies. I'r Met, Harry Owen. Mae'n i dda. Davies yn clirio. Jones na eto. Fyny'r cae. Bant o hi. A ni hanner ffordd tron y cyntaf erbyn hyn. Dal dim goliau. Debyg i uwch gyngor Lloegr Pnawn. Dim goliau hanner cyntaf. Un gol yn unig gallu sgorio Pnawn yn gemau dechreuodd yn 3 o'r gloch. Cristiano Ronaldo gath i Manchester United. Yn erbyn y United arall o Newcastle. Gath ail hefyd. Ennill o 2 gol un. Am stori. Oedd rhaid yn y fen, oedd e. Oedd dim sgorio'r arall ar y... Tywod... Mae wedi mynd i bob clwb, pob gyfandir bron a creu record. Fi'n siŵr wneud yr un peth yn mynd nôl i Manchester United. Wel, pwy bynnag chi'n gefnogi, chi'n gwerthfawrogi stori dda, a mae yn stori dda. Ddim beder un yn Pêl-droed gyda llaw i Manchester United. Nes i'n gipio gol o fi arnyn nhw, ymddiheiriadau i'w cefnogwyr nhw. Yn uchel ac yn obeithiol braidd gan Price, dim problem i Aberystwyth. Sy'n clirio. Nath ni gyrraedd dros hanner ffordd rhan y cyntaf. Gêm di mynd bach yn araf ar hyn o bryd i Aberystwyth. 10 tymor diwetha. 1 pwynt yn o'ch ben Fflint. Aberystwyth erioed i gorffen yn y 2 waelod yn y gyngreir yma. A'r hen ystadegu yna. Un o'r clybiau sydd wedi bod yn y gyngreir o'r tymor cynta 1, a mae bron yn 30 mlynedd ers y tymor cynta yna. Dim ond Aberystwyth o Drenewydd sydd ar ôl erbyn hyn. Am ddechreuodd y pethau. Matthew Chubb yw'r gŵr yma. Yn barod i hyrddio i. Tafiad hir. Y Met. Franklin yn clirio. Price. Chubb. Eto. Aberystwyth yn gwneud i gwaith. Cosby yn penio. Rhys Davies yn oedi braidd ac oedd Chubb dal yno. Rhys Davies jyst yn cymeryd i lygad oddi ar y bêl fan hyn. I gweld nhw jyst ddim yn siŵr lle mae fe. Chubb wedyn yr ergyd. Ond eto digon hawdd. Corea, penio da Phillips.
Wel, efe heibio i Emlyn Lewis, ond oedd wedi mynd rhy bell a Chubb yn ôl. Yn ôl y tafliad. Harry Franklin. Gadael i i'r capten. Thorne. Mae Andy Thorne gyda llaw, gynt o Wimbledon. Mae'r crazy gang. Cofiwch am yr uchafwyntiau yn y llun. 105 fel arfer. Llawer o uchafwyntiau fan hyn. Eto. Eithon ni newid, mae'n siŵr. Thorne, y capten. Tafiad hir. Ceisio achosi problemau. Franklin sydd yn achosi problemau. Price yn clyrio, a mae'n ras fan hyn. Lewis Rhys yn gyflym, mae'n Jones yno. Mae'n gael cwpl o fflachiadau gan Lewis Rhys. Mae'n edrych amdano fel awr y dde yna. Emlyn Lewis. Edrych am Rosgro er bod Owen yno. A Rimmer a'r peniad yn ôl. Ie'r safle na tymor diwetha Aberystwyth. Ddim yn wych, Sean, yn degfed. Cyfanswm pwyntiau lleia ers degawd. Mae'n batrwm pryderus, o'n i siarad â Antonio Corbisiero am hyn. Mae yna potensial yma, dwi'n gweud, ond dyn nhw ddim wedi gwneud y tymor cyntaf, ni sôn bod nhw'n y tymor cyntaf, na'r tymor gorau o ran safle yn y gyngred, o bron 30 mlynedd yn ôl. Un peth yw potensial, gwireddu fe'n beth gwahanol. Mae clybiau fel Cyfyrddin, sydd wedi chwarae Cyfyrddin. Mi o'n nhw'n just yn dal mlaen a dal mlaen, o fe'n batrwm. Os na chi newid pethau, dim ond un ffordd chi'n mynd yn y pen draw. Wel, ie, a wedi ffordd mae'r gyngred yma wedi cael ei strwytho. Mae dolyg yn dod rown mor gyflym. A fel ti'n gwybod, snag wedi cael digon o pwyntiau ar y ffordd. Mae'n amser diddorol, ddim yn ddiddorol fel neis i reolwr. Achos mae'r pwysau jyst yn cynyddu a cynyddu. A hefyd, mae'n anodd gweld pwy sy'n disgyn tymor yma. Os chi'n edrych ar dyrwyddon cefn, heb bod y greulon, maen nhw'n belltiol yn barod. Felly yna un, ond pwy yw'r clwb arall i fod yn ffefrynnau lawr yn y gwylodion. Yn rhyfeddol ar hyn o bryd, Holford yw un ohonyn nhw. I fi, yn un amau, ceffylau tywyll, y dark horses, o'n i'n meddwl Holford tymor yma. Nes i wei byddai'r bari yn y chwe gweilod, drwch beth maen nhw wedi gwneud. Dwi'n ennill yn efo Caerdydd. Be wedi sy'n byddu fflint? O, nes i'n anwyd byddu fflint. O'n i'n meddwl nhw hanner gweilod hefyd. A mae Holford, chod, pwynt yn unig, ddim di ennill. O'ch chi'n beth, dyw pen y bont ddim di ennill. Bod nhw wedi cael canlyniad gwych yn efo'n y Seintiau Newydd heddi, ond maen nhw wedi cael gêm gyfartal yn efo'n Caerdydd, gêm gyfartal yn efo'n y Seintiau Newydd, gollodd pen y bont yn efo'n Met, digwydd bod, ond yna'n canlyniad anusgwyl i raddau. Ar ôl Met wedyn ni cael ei chwalu gan Flint yn y gêm gyntaf, ers hynny, sôn am sefydlogi. Am o'n ni, os bydden nhw'n sôn am gipio pwynt fan hyn neto, mae'r chwalad yn efo'n Flint yn teimlo'n bell i ffwrdd. Franklin. Bediad cryf arall, cic rydd arall, chwech ymlaen. Phillips, Rimmer. O ddim yn hyderus nag ydde. Tarodd i'n ochr i Droed. A dyfarnwr y chwarae ymlaen. Y penderfyniad da. Gan y dyfarnwr hefyd. Braf gweld hynny. Y fantes yn cael ei chwarae. A mae yna Caerdydd melyn i Emlyn Lewis. Dyfarnu campus, mae'n rhaid cyfaddau. Ie, fi'n cytuno, achos oedd yna cyfle fyna. Oedd digon o le i Jack Rimmer. Ond yn ffodus ddim yn cael i gic i ffwrdd. Hon yw'r... Wel, mae'n gecryf trwy'r dydd yn ymffodus i Emlyn fyna, jyst yn dal i Ddrode. Ond fel ti'n gweud, y dyfarnwr wneud peth iawn, achos mi oedd yna gyfle i Jack Rimmer. Ond wedi gweini, falle fydda Aber eisiau'r gecryf hefyd. O'r tîm meddygol yn brysur. Gath e gic fyna, Franklin. Matthew Jones newid cico fe. Dwi'n gweud coed. O, Willis i mwna. Just coda. Gary Lewis gyda Antonio Corbisiero. Cysylltiad Penrhyn dal yn gryf yma, Sean. Ie, wel, hwres i dan y ddoi nhw'n Henry Coch. Fel o'n i gweud yn gynharach, gret gweld nhw lawr na'r goed yn y parc. A wedyn yn y cefndir, Barry Morgan a Stuart Jones jyst yn cael ei guddio gan Antonio Corbisiero. Oedd hi'n ysgol dy Gary Lewis a just am chwaraewr. Oedd yn edrych fel superstar pan oedd yn 14. Bara teg. Looked the part as well, ie. Oedd yn edrych yn cool iawn. Oedd, yn cofio'n iawn. Henlle chwarae ni erbyn e.
just ar lefel ysgol, dwi'n siŵr yn lefel uwch yng Cymru, un o arwyr Aberystwyth yn y gyngrair yma. Dyma sgoriau'r pnawn i chi, o uwch gyngrair Cymru, neithiwr yn gyntaf, tair i Gaernarfon, mwy o broblemau dyrwyddon, un gol nhw'n di sgorio. Tymor yma, un yr un, pen y bont, James Waite yn rhoi o'r blaen, hanner awr i fynd, Declan McManus yn cael gol hwyr yn ôl i'r Seintiau Newydd. Oedd na 1,200 ar y bari, maen nhw wedi ennill o gol i ddim yn ebyn Caerdydd, Rhys Cavan a Gathy, coch i John Disney. Oedd Gavin Chesterfield yn dathlu torri'r record am y nifer fwyaf o gemau fel rheolwr y bari, a dwi'n llusgo rhywbeth o gefn y meddwl. 4-9-1 dwi'n credu oedd y cyfanswm o ran Gavin Chesterfield. A mae'n edrych yn pryderus o ran Franklin. Barry Bonanza nhw'n gael ydi. Oedd na gestyll bouncy a popeth oedd hi'n barti ar y Barry. Tipyn o ddynod. Dros 1,000 o gefnogwyr yno. Dyna be mae'r gyngred angen. Y cefnogwyr i ddod a dathlu. Falle gobeithio bod y dyddiad da nôl yn Parc Jenner. Wel, am ganlyniad. 900 ar yr ofal neithwr hefyd. O'n i'n gweld Bai Colwyn Prestatyn yn y gogledd. Torf wych ar gyfer y gêm yna. Gêm wych, 2-2 i Bai Colwyn. Lawr yn y de, Llan Sawel yn chwarae Trefelyn. 700 yn gwylio honna. A mae Rimmer yn cael ei lorio eto. Lot o droseddu bach yn ymlaen fan hyn gan Met. A ni wedi cael cwmni yn y pwynt sylwebu. Mae yna aderyn newydd ymuno gyda ni. Bron glanio'r ymhen ni. Tarfed cyflym, o ddim yn lot o drosedd, eto maen nhw'n adeiladu fyny a fydd y dyfarnwr yn nodi hynny. Wel, y dyfarnwr cynorthwyo rhododd y gycrydd yna. Ni'n meddwl bod e bach yn soft, ond Jack yn neud i gyda i ennill y gycrydd yma. Cyfle arall i Matthew Jones. Sgor arall nes i'n rhoi gyda llaw, oedd Flint 4 Drenewydd 1. Mae gweld yn sgorio ac o Caerdydd coch. Flint yn ail. Jones, Aberystwyth. Yn pwyso, ddim cystal gan Jones, Charlie Cosby yn gwylio. Corea, gefn am y gol. Corea troi! Oedd y bron creu lle ei hun, Emlyn Lewis yn gadarn. Corea yn ein dda, i ddal y bêl ma lan. Cyffyrddiad da fyna o'r un y troiad a ymddiffyn da, hefyd. Dyfarnwr yn cael gair bach ar y postyn pella. Mae'n gystadleuol ar y postyn pella yna. Siab yw un o'n nhw sy'n cael ei dynnu ar draws. Bradford y llall. Louis Bradford. Ail dymor ar fenthyg. Mi fydd na eilyddio. Yn digwydd cyn y gic gornel. Wel, problemau'n parhau Aberystwyth. Alex Darlington sy'n dod ymlaen, bych chi'n gweld y garfan di cryfau, bych chi'n gweld boes fel Darlington yn dod ymlaen, Sam Phillips yn dod ymlaen hefyd. Wel, Franklin yn gyntaf sydd wedi goffod... Ergyd na gwysion. Chos oedd yn warin dda yn ymffodus i Aber. Darlington, digon o brofiad gyda hwn. Yn enw cyfar y drychwch ar hyn, yn glwstwr yng nghanol y gol. A Cosby sy'n clyrio. Dwi'n mynd i fyniadu neb am fod yn fyr, ond dyw lang ddim y tala yn y byd o ran gol geidwad. Tactic yn amlwg fo Aberystwyth wedi trial. Dyna'r syniad? Falle. Ond y beli mewn gyda Matthew Jones yn cweit i gyndar y cyfle yna. Jack Thorne, mae'n un dda. Bradford yn disgwyl amdani. Field i colli'r cyffyrddiad. A mae Rhys yn gyflym. Bant o fe eto. Gymaint o arf gael y cyflymder yma yn y cae. Rosgrow, Owen! Y ddain methu. Wel, y Rhys di roi'r turbo ymlaen. Owen, dal i dir. Cyfle fan yna. Mi oedd hwn yn gyfle am o fe'n gwybod ni. Rhys fel ti'n gweud y cyflymder yn ein dda ac yn cael y croesiad mewn. Rosgrow, cic hosan a Megs i bennu y symudiad bant. Just o ran hyn. Mae'n helpu hwnna i dîm. Mae'n cael ei bel o ddofn yn hanner ei hunain i'r cwrt cosbi'r gwrthwyrebwyr. Mae fe'n gwybod efo'n digon cyflym. Fi'n ffili dal land o fe cweit, felly, fel ti'n gweud, fel wedi si, mae'n arf arbennig i gael. Wedi chwarae gyda digon o boes quick. Lindwr Hughes er enghraifft. A fe jyst yn defnyddio... Dim bod fi'n gweud kick and chase, ond... A ti'n ofan mynd ar y cae yn erbyn ar rhywbeth, achos ti'n gwybod bod ei gyflymder yn arf mor bwysig yn ei ware fe. Un arall o'r enw yna
Wedi cyfrannu llawer I glwb Aberystwyth, ond byddol o Lewis Rhys ar fenthyg yr Seintiau Newydd. 2 gol tymor diwetha. Mae'n gyflym, wedi gael yn barod dros Sgro. Cael ei amgylchennu. Still in. Ring. 10 munud I fynd. Yn yr hanner cyntaf yma, jyst yn meddwl os oedd Lewis Rhys di chwarae neb yn Pendy Coch sgynnu pan oedd Seintiau Newydd rhoi tîm ifanc allan. Ond wedi na. Dwi'n hollol siŵr os oedd o'n chwarae. Davies yn ei chodi yn uchel. Phillips yn erbyn Emlyn Lewis. Owen. Ffyddiad da gan Owen. Thorn yn ei wylio. O, Matthew Jones di ennill honna, nawr mae'n y le. Digon yn ôl gan y Met, 4 yn ôl. Corea yn unig sy'n gymorth ar hyn o bryd. O ran Aberystwyth. Matthew Jones yn erbyn Cosby. Profiad Cosby. Wel, ni'n mynd I weid, Cosby di ennill y frwydr. Mae wedi glanio yn ôl. Jones. Corea Phillips. Wel, o'ch chi'n gweld yn mynd yn agosach i'r cornel yn meddwl, sut yn y byd dylch chi allan o hyn? Ie. Dim cweit y cyflymder gyda Matthew Jones fel oedd gyda Rhys lawr yr un ochr fyna I fynd hibo. Y pwynt o'n i'n gwneud, Sean, o ran y tabl, dim bod fi'n chi'n eisiau proffwydo pwy sy'n disgyn, ond mae'n anodd gael pwy sy'n ddim yn disgyn, a'r derwyddon, problemau enfawr, Holford, pwynt yn unig, mae'n calfa nhw. Falle mae nhw i'r ffefrynnau gyda derwyddon ar un o bryd, ond y clwb nesau o Aberystwyth, a phan chi edrych i'ch ben nhw, Pen y Bont, Met, Caernarfon, Drenewydd, a dyw rheini ddim yn disgyn, neu fyddwch chi'n disgwyl iddyn nhw disgyn, felly falle bod Aberystwyth mewn sefyllfa anffodus I raddau, le maen nhw'n falle bod nhw'n dderbyn, mae uchelgais yw cyrraedd yr hanner ucha, ond pan chi'n gweld pwy sydd yn yr hanner ucha, cryfder y clybiau eraill, felly mae brwydr tua'r gwylod fyddi. Mae dal mor dyn yn ei. Peth pwysig dwi'n meddwl I fod i'r tîm yma rhoi rhyw fath o'r hediad at ei gilydd. Aberystwyth yn wedi gweud perfformiadau arbennig y dda yn ystod y tymor, ond ddim cweit yn ennill y triffwynt iddyn nhw. Jyst I atgoffa, ennill yn ebyn y bari, drych nhw'n bari erbyn hyn. Ennill yn ebyn Caerconna pnawn ma. 2 gêm gyngred nesaf, colli o gol I ddim. Yn erbyn Caerconna, Flint a'r Bala. Eto yn edrych am Rhys. Y gêm yn Flint, eiliadau ola, mi oedd yna lawio clir, mor anlwcus. Bala, gol i'w rwyd I hun gan Alex Darlington. Nawr, mae Rhys di ennill hon. Lewis Rhys at Rosgro, mae fe'n camsefyll. Mae Rosgro'n camsefyll sy'n ryddhad I Aberystwyth, achos Rosgro yn y cwrt Cosby, o flaen y gol, mae'n mynd i'r gol. Ie, yn sicr oedd yn camsefyll, yn ei gallu gweud o'r pwynt sylwebu bod e jyst wedi mynd bach rhy gynnar. Rhys yn ennill y bêl fan hyn, yn cael ei trwyddo I Rosgro on. Gath e gip hefyd, oedd e'n gwybod. Oedd e'n gwybod, oedd. O, ti iawn. Oedd e'n edrych ar draws y llinell. Oedd rhy hwyr yn edrych ar draws y llinell, achos oedd e'n camsefyll. Sgorio 1 yn y gyngrair, yn ebyn Pen y Bont, yn y fuddugoliaeth y 2 I 2. Fe sgorio yn y cwpan, yn ebyn Rhydaman hefyd. Sam Phillips, Aberystwyth. Owen Jones o bellter, o fe darodd I bert. Lang yn gwylio i'r holl ffordd. Darlington ti'n meddwl hwnna? O, mae ddrwg dy fi, Darlington oedd hwnna. Sy'n gwell melyn rhywun. Na, fi'n gwybod. Sy'n ni gael mwy o chwaraewyr y gwell coch a gwell melyn, sgolwch yna. Fel Emlyn Lewis, er enghraifft. Mae yna rediad y ganol y cae. Craig Davies oedd yn cynnig. Rhaid I sgor, ni'n bron o bod yn y 5 munud ola. Dwi wedi gweld gemau gwaith. Alla I sicrhau chi, mae'n digon yn digwydd. I gadw ni'n hapus yn y pwynt sylwebu yma. A mae'n ddau dîm yn teimlo bod nhw'n heiddi gol. Neb di llwyddo hyd yn hyn. Emlyn Lewis, mae'n ddrwg dy fi yn ymlwybro I fyny'r cae. Ar gyfer y dafliad yma. Yn lleol hefyd o cydig lawr yr arfordir tuag at Abereiron. Emlyn a fe bod gyda Academy Aberystwyth. Dafliad oedd honna tuag at Emlyn Lewis. Hefyd Rhys ymlaen, Rosgro yn disgyn yn acrobataidd. Ond dyn nhw'n gallu clyrio'n iawn. Dal yno. Met sy'n bygwth. Zabreu yn gwylio. Corea ni fo bach yn dawel hyd yn hyn.
Met yn y gyntaf, Price. Reit yng nghanol y cae. Edrych yn Lewis Rhys. Rhys Davies. Cadw peth yn syml. Matthew Jones. Owain Jones o'i flaen e. Emlyn sy'n clirio. Dim trosedd. Mae pawb yn disgyn ar un o bryd perfform ond yn mynd. Trosedd yr Met fydd hi. Chwiban bach yn hwyr. Yn braf gweld y dyfarnwr yn gadael i'r chwarae fynd yn ei flaen. Gwel os oes na fantes yn mynd i fod. A ie, just eto, i ddwylo fe'n uchel am hwnna'n cryf. Jack Thorne, y capten ar drosedd. A Lewis Rhys yn creu argraff. Tom Price dros y bil. Mae'n i gadarn. Mae'n rhy gadarn. Oedd Chubb oedd y pella, ddi dros ben ar amddiffynwr. Dwi'n bydd amser chwanegol o ddiwedd y cyntaf, tipyn nhw'n sôn. Mae Chubb yn mynd o'r dde reit draw i'r chwith tro amser. A fes, da fe gymaint o bellter i fynd nôl. Fi'n teimlo treni dros da fe. Mae'n joio'r rhedeg. Llawer o symudiad ar hyn o bryd, o ran y fainc. Dyw Met ddim wedi bod yn ildio yn ddiweddar. Lle bod ni'n gweld pam ar hyn o bryd. Yn gweud Aberystwyth ar safle yn y tymodrethau degfed. Met yn 8fed, neu safle gweithio nhw ers estyn i'r gyngrair. Yn 2016. Darlington. Pas dda hefyd. At Jones. Nawr mae yna gymorth yn y canol. Croesiad yn gyflym gan Jones. Creu methu cyrraedd ddim. Emlyn Lewis ar lawr yn y bryd. Dal i ben. Ti'n gweld beth wedi gwyddoedd rhoi cyfale. Emlyn ddim yn y fath o berson sy'n mynd lawr am dim byd. Mae'n edrych fel sy'n dal i benne. Falle bod wedi cwmpo'n lletwydd. Ie, dal i benne ma fe. Wrth iddo fe troi. O. Falle Penelyn. Gawn ni weld fan hyn nawr. Ie, Penelyn. Cyrraedd jyst yn ei fale. Mae'n gallu bod yn boenus. Cyrraedd ac Emlyn, na'r gystadleuaeth. A ni'n gweud bod nhw'n dildio llawer. Dim dildio yn y tair allan o'r 4 diwetha dyn nhw'n dildio. A hynny'n ildio 5 yn y gêm gyntaf. Felly bod y golliad yna di deffro nhw, achos 4 gêm heb golli ers hynny. Di sgôr na fi'n Holford dda'r bala. Oedd ni ennill yn ebyn pen y bont y 2 gol i ddwy. Ennill yn y cwpan heb ildio hefyd. Penwthnos diwetha. Ebyn pont ar dawe. Emlyn Lewis. Wel, mae'n hir at Craig Davies. Dyma mwyaf yn y byd. Mae'n benderfynol. Yn edrych mor ifanc hefyd. Mae'n rhaid cyfadde fi sy'n teimlo'n hyn, fi'n credu. 20 oed. Oedd e gyda Academi Cyfarddin yr 11, Craig Davies. Cyfnod yn Academi Abertawe hefyd. Mi'n swnio fel hen ddyn. A'r chroewyr mae'n edrych yn ifancach. Fel students Aberystwyth. Gyr yn ifancach bob flwyddyn. Dwi'n meddwl ni'n cyrraedd nôl. Ie, diwedd y mis. Fel rhywun gath ei enni a'i fagu yma. Oedd yn dipyn o ddigwyddiad bob blwyddyn. Y myfyrwyr newydd yn glanio. Y dref yn newid dros nos i'r raddau. Di sgôr fan hyn. Mewn i'r funud ola hefyd. Mae'r ddau dîm di cael eu cyfleoedd. Trafiad hir arall fydd hi. Mae'n fygythiad. Emlyn Lewis yn achosi problemau. Rosgrow a Lewis. Le mae'n glanio, gwedwch. Zambri wedi mynd. Joe Evans. O, lle nawr. Dim am heth am hynny. Rosgrow yn gryf. Rosgrow yn troi. Arbediad gan Zambri. Nid unwaith, ond ddwywaith. Gwych gan y gol geidwad. Yn rhwystro Rosgrow. Ie, Rosgrow yn dangos i gryfder fan hyn. Yn troi'r amddiffyn. Ond oedd yr ergyd wedi cael ei gwyro. Syth mewn i gyfeiriad Rosgrow. Y troiad. A mae hwnna yn arbediad campus. O, Met bant eto. Rosgrow eto. Digon y gyrff yn disgwyl yn y canol. Owen! Zambri ar arbediad eto. Harry Owen. Am y gornel ucha. A oedd y gol geidwad yn o gyntaf.
Wel, mae Harry Owen yn dal i ddwylo ni bennach, mae'n wedi sgorio hon. Mae hwnna'n mynd mewn i'r rhwyd. Ond eto, y gol geidwad yn neud arbennig o dda. Cael ddwy llaw cryf iddi. Gwych. Wel, mae fe'n gol geidwad o safon. Mae wedi cael capiau Slofenia dan 11. Ond ar y faint af y tawen uwch Dyngor Lloegr. Felly, dim o'r chwarae bach i cyrraedd y safon yna. Ond fe'n cadw nhw yn y gêm fan hyn. Cyfleoedd hwyr i Met Caerdydd. Emlyn Lewis yn cyrraedd. Ond y peniad yn bell dros y bar. Mae mor bwysig cael gol geidwad lle mae'r tîm i gyd a ffydd yno fe. Mae'n anhygol. Mae fe yn neud gwaniaeth. Mae'n ei safio 2 gol hwnna. Mae mor syml o hynny. Mwyach chi'n un rheswm pa bod Aberystwyth yn mynd i ildio llawer y goliau tymor hyn. Mwyach chi'n gwylio Pêl-droed. Chi jyst yn gwerthfawrogi. As oes gol geidwad yn sicr, mae'n gallu chi gael y tîm gorau yn y byd. Maen nhw'n gwybod, chi gweld yr amddiffyn, maen nhw'n gwybod, mae'n bosibl yn ildio fan hyn. Fi siarad fod cefnogwr Arsenal, felly mae dyna pam yn rhoi dadansoddiad yma i chi. Sgorio yn y gol, Sion. Dwi'n gwneud sioc y mywyd. Sgorio gol ac ennill. A newid y gol geidwad. Diddorol. Abertawe di sgôr yn erbyn Hull gyda llaw. Wrexham di ennill. Mae'n bydd Caerdydd fory yn erbyn Nottingham Forest. Davies. Byddai'n bach cyflym at Owen. Mae Price yn opsiwn tu ôl fe. Cosby, y rhif 10, yng nghanol y cae. Rwy'n fath o angor i'r Met. Lang at Emlyn Lewis. Lewis yn edrych am Davies. O, dath e allan yn bell, cyfer yn 10. Ie, 4 maen nhw di ildio. Mewn 4 gêm. Mae'n dîm sy'n cerch ar y tabl, trydydd o'r gwaelod. Colli gemau o gol i ddim. Problem Aberystwyth yn ddiweddar. Chi'n gwybod beth sy'n dod fan hyn? Chubb. Tafliad hir. Os yna gyfle hwyr i Met Caerdydd. Emlyn Lewis. Un o'r chreuwyr mawr sydd i fyny yna. Zabre eto. Dod trwyddo yn gadarn. A dyna gei ti angen o gol geidwad. Gwybod bod e'n mynd rhoi y llais. Un fyw hon. Mae'n cymeryd popeth allan o'r amddiffyn. Os ym rhaid nhw'n becso bydde. Ond gyda Ashton Athletic cyn cyrraedd Aberystwyth yn y haf. A di wneud yn dda i gagafel yno fe. Roscro. Price. Dal i fynd. Davies ar draws. Fil. Problemau i Fil. Dath allan o'na Bert. Chwarae teg. Mae Aberystwyth di colli ffordd. Angen bod yn ddiogel o bosib. Yn hwyr yn y hanner cynta. Owen. Problemau fan hyn. Owen yn dal i fynd. Da gan Davies. Dal i dir. Chi'n edrych weithiau. Gweld y gwallt coch. Ond mae Lee Jenkins sydd yna. Neu bod Lee Jenkins di shrinkio. Jones. I Aberystwyth. Oedd hi bron cyrraedd Phillips. Cyfforddiad allweddol yng nghanol yr amddiffyn. Oedd hi bron cyrraedd. Siab gath y cyfforddiad. A'r cyfforddiad yn stopio'r bygythiad. A dyna hanes yr hanner cynta. Fflachiadau gan y ddau dîm. Potensial gan y ddau dîm. Ond dim goliau hyd yn hyn ar yr egwyl. Ar goedlan y parc. Diolch i'r raddau helaeth i'r gŵr yma. Gregor Zabre. Ambell i arbediad da. Digon ar ysoddi i ddod. Dyn ni drafod y penwythnos hefyd. Ond ar yr egwyl. Ar goedlan y parc. Mae'n ddisgwr. Aberystwyth dim. Met Caerdydd dim. Mae'n rhoi 110% iddi heddiw. Job dda. Screwfix yn nodi Pêl-droed ar S4C.
Oll gyffro uwch gyngrau'r Cymru. A penwythnos nesa, i ni mynd i neuadd y parc am y tro cynta tymor yma ar gyfer y seintiau newydd yn erbyn y Bari. Fydd hwnna'n fyw wythnos nesa ar S4C. Felly, Siôn, gewn ni gibolog ar yr holl gyfleoedd yma sydd wedi bod yn yr hanner gynta. Newn ni ffocysu ar Aberystwyth yn gyntaf. Be wneud i o'r tîm cartref? Ie, fel o'n i'n gweud, mae'n rhaid i digon da. Cyfle hyn, chwarae da lawr asgell chwith gyda Matthew Jones. Gret o Pêl, wedes i'n y sylwebeth. Dyna fath o Pêl fe ti wedi mwynhau cael yn dod mewn ar y postyn cyntaf, achos mae digon o gyflymder yna fe. A wedyn na'r unig peth i goffi wneud yw cael twtch lle ond ffodus neb yna. A wedyn hwn oedd y cyfle, un o'r cyfleoedd gorau Aberystwyth, Franklin ar y postyn pella. Fi'n credu bod wedi colli yn union lle mae fe ar y car Pêl-droed, achos i fi mae fe ond bod ti 4 llathyd allan a dyle fe'n bwrw'r target fyna. Cwpl o anafiadau wedi bod o ran Aberystwyth. Ydyn nhw wedi bod yn anlwcus o ran yr anafiadau, sy'n credu? Yr un, John Owen, yr un cyntaf, fe tynnodd o'i lan gyda llun yn y gar. Fe oedd yn gyntaf i'r Pêl, ond yn goffod tynnu lan. A wedyn Franklin i fi sydd wedi chwarae yn arbennig o dda yn ganol car Aberystwyth. Wedi goffod colli 2 chwaraewr o safon fyna. Ie, a faint o ddylynwad i ti'n credu bod hwnna wedi cael ar y perfformiad, Siôn? Wel, da ni hanner i mynd yna. Chwaraewr sydd wedi dod arno yn Darlington, er enghraifft, digon o brofiad gyda fe ar y lefel hyn. Felly, bydden nhw'n siomedig bod nhw'n rhy colli'r chwaraewr, ond maen nhw'n dod â chwaraewr da mewn yn eu lle nhw hefyd. Gewn ni gibolog ar Met Caerdydd a'r holl gyfleoedd maen nhw hefyd wedi cael. Siôn, ti'n credu bod nhw'n teimlo'n anlwcus i byd o fod ar y blaen? Ie, y 2 gyfle yma, Rosgo yn gyntaf. I fi dyle fe ddim bod yn edrych am y postyn pella. Mae'n un arbennig y dda i gael un mewn o'r sefyllfa yna. A mae'n agor i gorff fel lan a mynd am y postyn pella dyle fe wneud. A eto fan hyn, yr un cyfle fan hyn, debyg iawn yn yr ongl, ond yn mynd am y postyn cyntaf. Mae'n syth lawr corn gwddwg y gol geidwad. A hwnna'n 2 arbediad hawdd i Zabarete yn gol. Te gyda dweud Met nath orffen yr hynna ar y cryfa, byd nhw moyn cyrrio'r momentum yna mewn i'r ail hynna yna? Ie, yn sicr, rhain oedd y cyfleoedd gorau i Met Caerdydd, ond y gol geidwad yn arwrol yn y gol i Aberystwyth. Mae fe wedi bod yn gret o sein i Aberystwyth. Mae'n rhaid dda i gael cadw mlaen iddo fe, os yw'r perfformiadau yn cadw i fod o'r safon hyn. Cadw mlaen i chwaraewr safon fydd problem Antonio Cobazero. A hwn fi'n credu oedd sef y def y petai. Oedd yn meddwl bod honno'n mynd mewn, ond 2 llaw cryf i'r ergyd yn ni, a gol geidwad Aberystwyth yn cadw nhw yn y gêm ar hyn o bryd. Yn bendant, ti'n credu fe yw i chwaraewr gorau nhw, Siôn, o bosib? Wel, mae wedi safio 2 gol na. Mae'n gyfateb o Sgorio 2 gol, felly o'n i gweud yn y sylwebeth gyda Dylan, pa mor bwysig yw ei cael salfan galed yn y cefen a cael gol geidwad o safon. Yn bendant. Felly, Siôn, dim goliau fan hyn ar hyn o bryd, ond mae yna ddigon o goliau wedi bod yn yr uwch gyngrair dros y mis diwetha. Amser i ni gael cibolog ar gol y mis. Wild, methu echlirio, a Price yn dilyn, ac am gol. A Price, da gol gwych. Parsons, y cefn'r chwith, mae'n ffafrio y droed chwith, yn dod nôl ar ac yn rhwydo'n wych i roi llanelli ar y blaen. Sam Parsons yn berffaith. Canarfon yn pwyso, digon o ddynion ymlaen. Y croesiad, Gosset, ar ei fres. Dani Gosset, na chi gol wych. I ail gol mewn 2 gêm, oedd hwnna'n ffantastig. Fawcett y Sgoriwr. Fawcett o bell! Na chi gol! Taran o ergyd o 10 llath ar 20 i ddannedd y gwynt, ac yn dal Mike Lewis allan yn llwyr. Ragorol. Hughes. Mae Darren Thomas tu fas o fe. Darren Thomas ddim yn cam sefyll yn y cwrt. Darren Thomas i'r golel uchel, roi'r cofis ar y blaen. Gol wych gan y cofi Messi i roi nhw ar y blaen.
Wanta Mwandwe a heibio i lifer. Mwandwe fysa gol fan hyn i'r dre newydd. Oes yn wir. Cyflymder Lifwmpa Mwandwe. Llonlli o goliau o'r safon uchaf mis yma fi'n falch taw nid fi sy'n gorfod wneud y penderfyniad. Siôn Meredydd, pwy yw enillydd gol y mis? Enillydd gol y mis yw Sam Parsons. Gol arbennig yn y cefnwr chwith, yn torri mewn ar ei drod chwith, rhediad da i ddechrau, yn torri mewn ar ei droed chwith fel o'n i'n gweud, a wedyn i'n chrymanu i'r gornel. Dim siaws i'r gol geidwad, a braf gweld Do the Die yn y cefndir yn cael mwynhau hunan hefyd. I ni gyd yn joio Do the Die fan hyn ar Sgorio pob tro'n codi'n calonau ni. A Siôn, mysio gol fach fel la ar y gêm yma, nag oes e? Byddai'n braf yn byddai, dim ond eiliad o quality sydd angen, a gobeithio gewn ni hwnna yn yr ail hanner. Beth i ti'n credu, bydd momentum gyda Met Caerdydd, beth i ti'n credu fydd y neges yn y stafell newid na? Fi'n credu y ddoi dîm cario ymlaen fel maen nhw. Maen nhw sefydlu hunan yn eitha tebyg, edrych am y bêl hir, y bêl gynnar, dyna y tactegau mae'r ddoi dîm wedi mabwysiadu. Felly, sa'n credu rhyw lawer newid i'r ail hanner. A beth am Aberystwyth, Siôn? Os eisiau nhw newid unrhyw beth ti'n credu? Na, fan ni'n gweud, fi'n credu mae'r ddoi dîm, maen nhw mor gystadleuol, maen mor debyg, fi'n credu i newid tactegau yn sylweddol, bydd hwnna bach gormod o gamble. Yn bendant. Felly, os ewn ni nesa ar gyfer, fel i fi wedi gweud, llonlli o bethau ar Sgorio gyda ni fan hyn. A mae fodlediad newydd fi a Gwenan Harris. Gwenan a Sioned yn siarad ffwtbol. Mynd i fod ar wefannau Sgorio bob pythefnos. Mae'r un gynta ar gael i wylio nawr. A sgoriau eraill y Prynhawn o ran clybiau alltud sy'n ware yn Lloegr nos Wener. Cas newydd yn cael gêm gyfartal o 2 gol, yr un yn Harrogate. Abertawe yn ddisgwr heddi yn erbyn Hull yn stadiwm.com. A mae Caerdydd yn teithio i Nottingham Forest yn y bencampwriaeth fori a Wrexham yn ennill o gol i ddim yn Woking heddi ar y cae ras. I mynd yr allan i'r cafio, Aberystwyth yn camu yn ôl i'r cae ar y gair digwydd bod ar gyfer yr ail hanner yma. Di-sgôr ar yr egwyl. Rai dîm wedi cael eu cyfleoedd. Aberystwyth wedi cael eu anafiadau. Chymaint yna, penawder hanner cynta. Chwaraewyr wedi gorfod gadael y cae, John Owen, Harry Franklin. A'r Met yn ni. A'r cresen yn edrych fel rhyw cocktail byddech chi'n yfed ar y prom yn Aberystwyth yn yr haf. Just lliwiau neis. Trial meddwl am enw iddo fe. Ie, yna ni fel yn rhywbeth. Ma' na un, Something on the beach. Fi di mynd yn blaen, wel ie, coes. Fi di mynd yn blanc, ma' na un, mae'n edrych, mae lliwiau yna. Dangos, dwi'n mynd potio'n ddiod gadarn gymaint o hynny, na pam, dwi'n syniad y fi. Di-sgôr. Yw hynny'n gallu newid. Pob pwynt mor werthfawr ar hyn o bryd yn y tymor. Nad i'r ddau glwb. Mae pwyntiau wedi bod yn bryn, gwedwn ni. Ar y fuddugoliaeth i Met yn erbyn Pen y Bont yn ddiweddar. Yn hwb o'r ethrol iddyn nhw wedi gofio mae Pen y Bont i wneud. Efo Pen y Bont dal yn di ennill. Ond gem y cyfartal. Yn erbyn clybiau mawr y gyngrair. Sio Meredydd yn ôl yn y pwynt sylwebu. Rhawn prysur iddo fe. Ac Aberystwyth ar y droed flaen ar ddechrau'r ail hanner. Darlington at Phillips. Mae Phillips yn gyflym. Colli ffordd ar cyffyrddiad yna. Gan y dafliad. Dyma'r capten, Jack Thorne. Gynt o Drenewydd. Yn gadw at fil. Phillips eto, cystadlu. Gwell gan Aberystwyth. Dim gobeith, glwfswn y dyfarnwr o fan hyn. Yn ymateb i'r gri am y gic rydd.
Rhys Davies yn ei chodi Correa yn cystadlu Emlyn Lewis yn o gynta. Ond tro Met i geisio creu, ond tro Met i golli'r meddiant. Rimmer yn cipio'r meddiant, a mae'n ôl gyda'r Met erbyn hyn. A Cosby yn ôl at Lang, lot o enw cyfarwydd ar goll o ran Met Caerdydd, os chi yn ymuno gyda ni, Kyle McCarthy, Chris Baker, Elliot Evans ddim ar gael, y rheolwr, Christine Edwards ddim yma chwaith. Aberystwyth di dioddau 2 anaf yn yr hanner cynta. Felly'r ddau dîm ddim ar ei cryfa, mae'n deg dweud hynny, Correa a'r cyffarddiad at Phillips, ond mae'n lwcus i gael hon yn ôl Correa. Bas na'n well, yn temptio, ond Joe Evans yn ôl at Lang. Dal bach yn gyflym yn yw, popeth yn cael ei ware, 100 milltir yr awr. Rhoi drwr ar y bêl. Ond dyna'r tactegau, mae'n amlwg mae'r ddoi dîm wedi cael ei mwyfysiadu edrych eto. Pêl hir dros y top. Honna'n dod i ddim byd yn y diwedd. Oedd Aberystwyth yn credu bod hwnna wedi mynd allan i dyn nhw, ond ddim yn rhy hapus. Cybys i yn edrych yn ddifrifol dros ben, 2 eilydd yn barod. Felly, opsiwn yn bryn, os angen newid pethau. Dim ond Jonathan Evans a Richie Ricketts, fi credu, sydd ar ôl ar y fainc i Aberystwyth i wneud rhyw fath o newid. Gan weld be ddaw yn yr ail hanner yma. Dechrau bler i'r ail hanner hyd yn hyn. Chubb yn codi'n da. Lewis Rhys yn cael ei lorio. Eto, Arnold yn gwrthod pob cais am gic rydd ar hyn o bryd. Fil. Nath e troi mewn cilch y cadw'r meddiant. Cosby ac Owain Jones mewn i gilydd. Y 5 gol tymor diwetha Owain Jones. 1 yn ebyn y Met. Oedd yn hwyr fan yna. Mae wedi bod bach yn dawel heddi. A ni'n meddwl falle oedd un i wylio wedi gyda'n cael ei hat-trick wrthos diwetha. A'r gwr arall oedd hat-trick di gadael y cae, Harry Franklin. Y ddau dîm di ennill yn y copan, y ddau dîm yn cwrdd ei gilydd yng nghopan y gyngrair mewn 10 diwrnod. Met di taflu pobl i fyny at hon. Chubb a Rhys, ond Jones i Aberystwyth cyrraedd na gynta. Chubb di bod yn taflu nhw. Ni di gweld hynny. Wedi dod trwy'r system y Met hefyd. Ei unig glwb. Edrych am Emlyn Lewis. O, Emlyn yn achosi problemau fel byddwch chi'n disgwyl. 2 faint, nôl at Chubb. Rhys yn opsiwn. Chubb dal i fynd. Cedig o le. O, Chubb eto. Nawr de, Phillips, sodliad hyfryd. Wel, mae dyfan wedi gael popeth i fynd. Stopio'r chwarae fan yna. Aberystwyth yn bell nôl, ond gyfle wrth ymosod o bosib. Ie, mi oedd yna gyfle yna, ti'n iawn. Ond fi credu bod wedi gweld yr gic rydd mor amlwg a'r ffaith bod wedi mynd lawr, Thorne wedi mynd lawr mor dramatic yn mynd i weid. A neb o Aberystwyth yn cwyno am y penderfyniad, nhw'n falch o fod y chwibal. Fel ti'n gweud, mae'r bell nôl yna, so yna falle yn hanner y Met, a bod yna gyfle, wedyn mae'n stori hollol wahanol. Pwy sy'n gallu creu rhywbeth yn y gêm yma. Aberystwyth wedi colli 3 gêm o gol i ddim. O Met Caerdydd i 2 gêm oedd i cartre diwetha, ond di sgwr. Dwi'n eisiau sbwylio sport pawb, ond dyna'r ystadegau ar hyn o bryd. Gol wedi bod yn bryn. Davies ar bas tuag at Lewis Rhys. Eto'r syniad yn iawn. Bradford ar gic hir. Jones eto. Fil ar draws. Wel, gyda i anghofio am y 5 munud cyntaf ail hanner dwi'n credu Sean. Ie, dwi'n meddwl beth i weid fyna. Haws dweud dim gweithiau. Ond yw'r gêm yn gallu newid. O, mae'n gic rydd arall. Jack Davies, y tro yna yn Sgorio Owain Jones. O, Darlington eto, mae'n edrych
Owen Jones oedd e. Fi'n drysu rhwng Owen Jones o Darlington. Maen nhw'n debyg. Ond maen nhw'n gyfle nawr. Matthew Jones. Dyn ni wedi sôn pa mor dda yw e o gicio'r rhydd. Mae'n gyfle nawr i rhoi hon mewn i'r blwch. Caerdydd Melyn wedi ymddangos. Roedd ei ambell i chwaraewr gan gynnwys Jack Davies, bod yn ofalus. Nawr mae Jones yn gallu taro nhw, crymanu nhw, achosi problemau. Aberystwyth, cyrff yn cyrraedd. Owen Jones oedd un ohonyn nhw hefyd. Y tafliad fydd hi. A ddim allan am gic gornel. Hanner cyfle. Hanner cyfle i flico un mlaen, dwi'n meddwl, gyda Jones fyna. Falle ddim mynd am y gol, ond rhoi di mewn i sefyllfa peryg. Mae Jack Thorne wedi gystaffu'r tafliad yna. Mae Jack Davies wedi clyrio gyda nhw gyfle arall. Tafliad arall. Cyfle arall. Jack Thorne. Ddim quite gyda pellter Chubb, mae fe'n gallu taflu nhw. Fel ni'n gweld, ble mae'n glanio. Na'r cwestiwn mawr o bellter, Owen Jones, hanner foli. Hanner cyfle, cwarter cyfle wedyn ni. Rwy'n i gwarter fe, jyst yn... O, mi oedd hi'n gyfle. Yn hir, mae... Jyst ddim yn cael ei gorffen iawn, ddim yn cael ei benne dros y bêl. Oherwydd hynny mae'n tyranu dros y gol. Gyma nesaf clybio yma'n ddifur y Drenewydd oedd i cartre o ran Aberystwyth. Met yn teithio i Gaernarfon yn cwrdd ei gilydd yn y cwpan. Wedyn, wrth i Harry Owen droi. Mae rediad o gemau cartre yn dod i Met hefyd. Dyma'r tafliad. Hon oedd y cyfle. Jack Rimmer yn ei dda. Dod o draws fel pob cefnwr de da. Chubb, tafliad hir. Mwy o broblemau. O ble mae'n glanio gwedwch yn y cwrt Cosby. Yn ddiogel i Aberystwyth am nawr. Davies ymlaen. Cosby a Correa ar garlam. Cosby ddim yn fynd ôl am y gol geidwad. Ddim wedi cymryd dim siawns fyna, ond blerwch yn yr ymddiffyn fyna i Aberystwyth. Wel, yn y gyfle fyna i med, oedd Roscoe braidd ymateb. Oedd ddim yn disgwyl i gyrraedd, dwi'n mynd dweud, pas dda at Jones. Gwellio'n Aberystwyth, Phillips. Mae hanner cyfle i Sam Phillips. Mae yna le i fil Aberystwyth! Aaron Postin! Am ergyd gan Jamie Feel. Wel, dyna welliant. Aberystwyth yn lledu ddi Jones. Ac yna fe, chwarae 1-2, mae'n dod i fil, a mae hwnna'n daran o ergyd. Anlwcus i bwrw. Ond gwell gan Aberystwyth. Gwych o bêl. A mae fe'n meddwl fan am yr Sgorio, ond y postyn yn dod i'r radwy i'r Met. Chi'n gwybod, am yr chwaraewr yn gwybod, pan mae di taro ddi yn berffaith. A hwnna'n hyfryd gan Feel. Jones eto, Phillips eto. Mae chi gyfuniad gan y ddau yma. Coesiad yn cystel, Correa yn disgwyl amdani. Ond wedi deffro. Mae'r gêm wedi deffro. Hyfryd. Mae'r gêm wedi deffro, mae Aberystwyth wedi deffro. Dal yn siomedig. Mi fydden ni fyd. Fel ti'n gweud, oedd e'n gwybod bod hwnna yn mynd yn union lle oedd e'n moyn iddi fynd. Mae wedi bod gyda Academy Caerdydd. Ymuno Ferthyr, haf diwetha. Blwyddyn diwetha yn yw. Haf yn drysu. O ran tymor diwetha, ni'n gwahanol, fel mae pawb yn gwybod. Mae'r byd wedi bod yn wahanol dros y 19 mis diwetha. Thorne, eto, tafliad hir i Aberystwyth. Digon o symudiad yn y cwrt hefyd. Geith y gyfle i groesi. Yn rhedeg allan o le, wrth i Chubb gyrraedd na gynta. Edrych am Davies. Methu croesi'r hanner ffordd ar un o bryd. Chubb yn mynd i adael di, na ni'n meddwl. Yn ddigon pell. Roscoe, gwell, Davies. Edrych am Harry Owen. Rimmer, oedd yno. Owen Jones yn ôl. Nawr, there's na le gan Owen Jones. Mae di troi.
cymorth yn cyrraedd hefyd. Aberystwyth yn pwyso. Rima o'r cefn i'r blaen, ond yn syth at y golgeidwad lang. Welliant. Jack Rimmer yn dangos i gyflymder fyna i lwpo rown Jones. Wel, fe gyda'r cyloia, fi wedi gweld y chwarae Park Avenue, Jack Rimmer. Fe jyst angen i fi defnyddio fwy o'i glyfder. Sef ei gyflymder. O, creuon hwyr ar Emlyn Lewis. Rhan o'r draws Melyn Fyddi. Draws y syth. Oedd hon yn hwyr. Mae yna rhyw frwydr fach personol i bod yn ymlaen rhwng y ddau yma. Neb wedi croesi'r ffin tan hyn o bosib. Wel, o'n i fan hyn nawr. Ie. Bach yn agos i Emlyn. Emlyn yn dal i goesau allan bach fyna hefyd. Falle'n edrych am y gic rydd, ond mae wedi cael niw wedi yna. Ond os ti'n mynd mewn ar chwaraewr mor gyflym yna, mae rhaid ti wneud yn siŵr bod e'n saff a mae'n mynd wedi cael doler hwnna. A cicio drwodd fyd y gos yn dilyn. Juventus y chwarae heno gyda llaw Aaron Ramsey ar y fainc i Juve. Mewn i'r ail hanner. Felly ddim yng Ngharfan Cymru ar y fainc i Juventus. Lot o gefnogwyr Cymru ddim yn rhy hapus da hynny, ond anodd gwybod beth sy'n mynd mlaen yn y sefyllfa yna ar un o bryd. Ond mae'n dewis nôl ar ei draed. Dyna newyddion da iddyn nhw. Rhwystredigaeth yn yr wythnos i Gymru, di sgôr yn erbyn Estonia. Fel Ramsey yn Ngharfan Juventus. Keith Moore, gen i weld ysbryd yn chwarae i Caerdydd fori. Ac eitha Sgorio. Sgorio eitha beniad. Brennan Johnson yn chwarae Nottingham Forest. Brennan Johnson yn mynd i sgorio. Mae Keith Moore yn mynd i sgorio. Un gol, dal yn rwystredig ar ôl gêm Estonia. Dyna ni. 4 gêm ar ôl yn y grŵp cyfan o fyw ar S4C dros y 2 fis nesaf. Un peniad ar ôl y llall fan hyn, cyn i Cosby gamu mewn. Rima ddim yn cyrraedd na, Rosgrwn o Davies. Llawn hyder at Owen. A fi heibio pawb, bod Lewis Rees yn cyrraedd hefyd. A mae Davies yn gyflym. Cyfle arall i'r Met. Fe ti'n gweud Rees dangos i gyflymder. Cael un am yn ei... Yr croesiad yn un da. Ond os neb o'r Met yn gamblo a trio cael un yn mewn ar diwedd y croesiad yna. So oedd yn bef y safon. A'r ddau dîm gyda'r potensial i ennill hon. Mae hynny'n amlwg. Coet yn gallu gwireddu yn yr un o bryd. Mae Davies yn edrych yn gyflym, fel o'n i'n gweud. Bron, hanner awr yn weddill. Hanner awr yn weddill. Gêm yn stopio llawer ar un o bryd. Bach mwy o ddadle, pobl yn cwyno. Bach o crecio am allan yna. Gair da. Fi'n trio cael allan. Tro Met i geisio pwyso yw i erbyn hyn. Price yn uchel. Gwych. Dim problem. Eto, ni wedi bod yn canmol Pereira, mae drwodd. Dal yno, cyfle i Jones i Aberystwyth, y flang allan. Mae'n lwcus bod neb yn cyrraedd ar, y flang ddim gafel yn honna. Mae Cosby wedi rhedeg y bil. A mae Jones yn cwyno. Mae fe'n cwyno bod wedi cael ei ddal. Yn hollol siŵr, falle gewn ni weld yr ail gyfle. Mae pethau'n poethi wrth ochr y cae hefyd. Yn gystadleuol. Gwych gan y golgeidwad. Nawr, mae'n cael y cyfle, mae fe mewn fan hyn, a mae'n just am ryw reswm yn goffod newid patrwm i redeg e. A mae fi'n credu bod Jones yn gweud bod e'n cael ei ddal. Mae'n just disgyn. Falle bod yna gyffyrddiad wrth iddo fe ddisgyn, ond lot o ddigwyddiadau bach. Jones eto deffro hyfryd. Flic bach hyfryd, o gwmpas fel amddiffyn. Gall yr ail hanner gyda Jones. Mae fe wedi deffro fel ti'n gweud. Troiad fan hyn. 2 o chwaraewyr Met o'i amcher. Gwych o sgil hwnna.
Edrych am creu ar y postyn cynta. Met Caerdydd. Yn ddigon cryf. Mae amser dy fe hefyd i credu. Oedd wedi gadael doi o'n nhw. Oedd dim syniad yn nhw. Le oedd wedi mynd. Nawr de, Aberystwyth. Llai na hanner awr i fynd erbyn hyn ar goeden y parc. Jones, neb yn agos i Roscoe. Bryma, nôl mewn i'r canol. Coddiad bach ymlaen, pa ymlaen. Mae dal yn os, Phillips. Aberystwyth, a Rhys Davies. Le mor bel mae'n glanio, os wneud i lanio ryle. Fil o bellter eto. Werth mentro. Try the feel. I'm here all week. Yr hen glyfio nos. Oedd rhaid i wneud y joc na, nag oedd e? Ond y heiliadau, hi bawb am y joc na. Jamie Veal. Ond heiddi gwell na joc sal gan y sylwebydd. Owen Jones. Colli meddiant. Davies. O, mae'n mynd. Jack Davies hefyd. Craig Davies a Jack Davies o'r chwith na'r Met. Correa ac Emlyn Lewis. Mon am fwydyr i fod yn dig. Bryma. Correa'n dal i'r ediad, ond mae wedi mynd allan. Mae o Pêl-droed byw i ddod. Cyn bo hir i chi, ond mae'n braf. Nodi'r gêm yng Nghwpan Cymru. Trefelyn o Gyngor y De yn cwrdd â'r pencampwyr Cei Conna. Cei Conna, lawr i ardal Port Talbot, gan nhw groeso cynnes. Amser cynio, nodwch yn amser hefyd. Yn ei esgoffa chi cyn hynny. Edrych ymlaen yn mynd i Gai Trefelyn. Rhamant y cwpan. Oedd dim lot o rhamant yn y cwpan. Mae'n ddetholion tymor yma, felly clybiau uwchyn y Cymru gyd yn mynd drwodd. Derwyddon wedi cael problemau. Wrth i gicio'r smotyn, yn mynd yn pen draw. Conna di colli yn y de, pnawn yma. Dwi'n di ennill mewn tair nawr, 2 gêm gyfartal a colli. Lot yn newid. Mae'r hediad na. Yn ebyn y Bari drwy'r i ben. Oedd 10 gêm heb colli cyn pnawn yma. Campus gan y Bari. Mae'r Seintiau newydd yn sgorio gol hwyr i gael pwynt ym mhen y bont. Maen nhw'n siŵr yn meddwl, o, ni wedi golli'n pwyntiau. Maen nhw'n gael y sgorio. Mae Cicona wedi colli. Yn hollol. Balan taro 6, 2 i Dave Edwards. Flint yn taro 4. Mae'n gymryd o stori yn y Flint. 4-1 yn ebyn y Dre Newydd. Cwpl o'r Dre Newydd, cwpl o weithio yn ddiweddar. Carfan dda gan y Dre Newydd. Flint i ennill y 4 gol i 1. Mike Wild yn sgorio eto. Mae wedi cael cerdyn coch. Ail gerdyn melyn oddi. Dwi'n ddim yn colli tair, ond yn ei chanol i. Tafliad Met a Chubb. Yn barod i'w chymryd i. Ond ydyn gallu creu unrhyw beth. Eto mae'n siomedig. Phillips yn gwneud digon. Oedd hi bach o sioc gweld Wild yn mynd i'r Flint. Oedd hi symudiad. Eitha positif mewn ffordd o'r rhan y Flint, ond syni bod Cei Conna wedi gadael ei fynd. Fi'n gwybod bod oedran yn ei erbyn ond still doing the business. Chubb eto. O'r Highland mynd yn isel. O, troi'n gyflym, nath Roscoe. Hanner cyfle eto, ond oedd hi'n bell o'r targed. Pan mae'n glanio i hwn, chi'n gwybod, mae'n fygythiad. Ie, mae'n neud y peth iawn, mae'n cymeryd i ar y troiad. A'r peth positif sydd yn digwydd pyn ti'n cymeryd i gynnar fyna yw bod y gil geidwad yn barod. Felly, mae'n neud popeth yn iawn, ond fel ti'n gweud, mae'n bell o'r targed. Felly, 2 gêm ddiwetha Met oedd i cartre yn di sgôr. Holffordd ar Bala. 3 gêm ola Aberystwyth wedi colli y gol i ddim. Be gewn ni heno, gwedwch? Sa'n gweld lot o goliau yn y 5 munud 20 ddiwetha. Ond ydyn ni'n mynd i weld 1 gol i ennill y gêm. Ni'n tybio ni, yn digon yn digwydd. Wedi gyda Sam Phillips yn greadigol. A'r gŵr yma yn benderfynol, Louis Bradford. Felly ei ffordd. Llais oedd yn ôl na, i'r Met. Nawr de. Wel, maen nhw'n gwybod bod e'n gyflym. Maen nhw wedi llorio fe, maen nhw'n gerdyn melyn fan hyn. Maen nhw'n gwybod bod Lewis Rees yn bygythiad a Sam Phillips wedi lorio. A hefyd oedd Bradford wedi gwneud yr hediad na yn mell lan y ca, felly oedd yn gwybod beth oedd yn gwneud. Gadael i Bradford cael amser i ddod nôl mewn i'r ymddiffyn. Oedd yn heiddi cerdyn felyn am hwnna.
Mae'r nifer y Caerdydd Melyn yn cynyddu. Rhanswm y goliau ddim yn cynyddu. Pwlgeidwyd allan, eto, dim problem. Mae'n hoffi rhain, nhw e? Mae'n neud edrych yn syml. Hollol syml. Na, mae wedi bod yn awdurdodol. Gento Academi Abertawe, felly mae'n ar cysylltiad sydd gyda chi gyda'r treolwr Antonio Corbisiero, Barry Morgan hefyd o'r cysylltiadau ar Academi. Darlington. Sgeilus gan Darlington. Phillips yno. Price i Met. Digon cadarn. Chubb hefyd. Allan mae'n mynd. Llawer o grefft yn y gêm ar hyn o bryd. Mae'n cael ei chwarae mor gyflym yn yw. Yr un peth sy'n digwydd pryd mae'r gêm mor ffrantig hyn. Mae'r chwyr yn mynd i rafu lawr. A falle 10 munud diwetha, falle welwn ni falle i ddwy o cyfleio. Matthew Jones yno. Croen dda. Gan bwysau. Gan Price. Ffordd o blan. Cam sefyll. Unwaith eto. Wel, mewn gêm ddisgwyl gan y wythnos. Cymru-Estonia. Dwi'n mewn un arall ar hyn o bryd. Ymddiheiriadau, mae'n bai fi yw e. Phillips. Wedi cael fflachiadau gan y gŵr yma. A mae'n gallu creu. Matthew Jones yn disgyn. Dim llawer o opsynau gan Met. Cofiwch ba, enwau mawr allan. McCarthy, Elliot Evans. Chris Baker sy'n bwysig yng nghanol y cae. Yma drosedd fan hyn yn Evan Rees. Darlington. Kick bach fyna. Darlington yn 32 erbyn hyn. Gefn o brofiad, fel oedd Sean yn sôn yn gynharach. Sgorio gol i'w rwyd i hun yn erbyn y bala i Aberystwyth. Sgorio dros 100 o goliau yn uwch gyngred Cymru. Chwarae teg. A rheini yn mynd i'r rwyd gywir. Bencampwriaeth, 7 gwaith. Mae unrhyw un sydd wedi bod y seintiau yn y cyfnod yna. Chi'n check dros o'r bencampwriaeth maen nhw wedi ennill. Rosgro yn torri'n glir. Gefn am y gol. Mae fe'n edrych am y cymorth. Mae Price yn cyrraedd. Digon yn disgwyl amdani. Croesiad ddim digon da. Davies yn gallu newid hynny. Correa yn clyrio. Price eto. Na, mae yna le. Rees yw hwn. Chubb yn y canol. Rosgro yn disgwyl amdani hefyd. Aberystwyth. Yno. Bradford. A mae Cosby i'r pella nôl. Cyfalle bod Owen Jones yn gyflym, ond digon o amser gan Cosby. Lang. I fyny'r cae. Phillips o draws Price yn dda iawn. Mae gen i cic rif yna. Fel ti'n gweud, Phillips yn dechrau dod mewn o'r gêm nawr. Ni'n dda i ennill y bêl fyna, ennill cic rif i'w dîm e. Mae'n cael ambell i gyffyrddiad, nag yw e? I fod yn dig. Ni'n sôn am gemau nesaf y clybiau yma, Dre Newydd a di cartre i Aberystwyth. Mae hwnna'n gêm ddarbu. Fi'n gwybod, chi gyfnod i awr i gyrraedd yna. Mae dal yn teimlo'n rhyw fath o gêm ddarbu yn y canolbarth yma. A maen nhw'n cwrdd derwyddon cefn ar ôl y gêm gwpan yn erbyn Met. Fan hyn. A ddim taith o'r seintiau. A them o'na. Pam lai. Boch bod rwy'n yn. Taflu'r allan. Lewis Rees. Rosgro. A dyma'r gŵr sy'n mynd i newid pethau. Davies yn y canol. Rosgro yn croesi. Ddywell ydych chi fel nhw'n cyfnewid falle. Davies yn croesi. Rosgro yn y canol. Mae wedi gwneud yn dda. Mae Chubb yn gymorth. Dim llawer yn disgwyl amdani o ran yr ymwelwyr o Met Caerdydd.
20 munud i fynd. Dyma'r ymdrechion. Pam lai? Ie. Oedd hi ar ei linell yn rhywbeth, ond fi credu oedd e'n dangos bach gormod o'r gol temptio Jones. I chi. Fydd y ddau gol geidwad yn digon hapus, tas yn y gorffen. Emlys yn ddim yn hapus, achos fi'n meddwl falle bydd e gallu gwneud bach o well, ond Bradford yn neud yn dda i gael ei bennu cyn Lewis fel welwn ni fyna. A jyst bod yno, yn y fan ar lle. Ond yn gweud, os na chi penio i, newch yn siŵr bod y boi arall ddim yn gallu penio i. Cyfle arall i Met Caerdydd. Mae'n i dda hefyd, eto. Zabre allan. O, ni'n canmol y gol geidwad yma. Ni wedi clywed lot o adroddiadau amdano fe. Ie, cadw mlaen iddo fe, bydd falle problem Antonio Cabrera sydd yn cadw mlaen gyda'r perfformiad Evelyn. Cytuno. Reit, tafod hir arall Morgan tro yma. Chubb di mynd. Morgan, weles i bod nhw'n bellach. Mae'n i dda hefyd. Yn achosi problemau. Yn taro chwaraewr dros y bar. Mae'n mynd ar bediad. Campus eto. Gan y gol geidwad yma. Dwi'n Met ddim yn gallu credu'r peth. Sut yn y byd oedd yma. Mae yna un ergyd yn taro chwaraewr y Met yng nghanol y cyfan fan hyn. Ydy, a wedyn mae'r cyfle'n dod, a mae'r arbediad yn dod. Drychau, hwn. Mae hwnna'n hedfan mewn i'r rwyd. Ond eto, fe'n cael 2 law, mor gryf iddi, straight dros y bar, gwych gan e. Mae'n gwych, mae'n gwella. Un o'r arbediadau yna. So ni wedi cael goliau, ond ni wedi cael arbediadau o safon. O pam wai, ni fwynhau hynny. 10 munud i fynd, disgwr. Met yn pwyso. Met yn curo ar y drws. Price yn chroesi. Pwy sydd allan? Pwy sy'n dyrnu? Gregor Zabre. Superman. Mae Aberystwyth wedi cael bargen fan hyn. Wel, sa'n gofio maen nhw'n talu, felly mae'n costi ffortiwn. Morgan, eto. Mae yna gyrff bob man fan hyn. Mae'r pwysau'n cynyddu ar Aberystwyth. A mae Met yn taflu popeth yn llythrenol atyn nhw ar hyn o bryd. Maen nhw'n dal i tir, ond dal yn ddisgwr. A fel ti'n gweud, ti'n cael goliau hwyr yna lan yn y Flint. Mae wastad yn mynd i chwarae dy feddwl di. A dwi'n meddwl yn brofiad neis iawn. A chi'n cyrraedd y pwynt nawr, fi'n gwybod maen nhw'n sennill, ond nhw'n colli tair yn olynol y gol i ddim. Fi'n credu bydde pwynt yn plesio Aberystwyth. Ond chi'n cofio'r cyd-destun, ond ble maen nhw wedi bod yn y gemau diwetha. Mae Met i bod ar ediad da hefyd ers colli yn drwm yn ebyn y Flint. Pwy sydd eisiau ennill y gêm yma? Rhys yw y Metro. Eto, o bellter. Craig Davies, bywiog. Owen,
Wel, ceisio creu llew hun. Harry Owen yn dal. Ma'n yn beryglus ar y bil. Creuodd y le un ar fyna i cael y shot bant. Ond dim troi dde. Ma'n cael ei gwthio nôl fan hyn hefyd yn dafel bach Aberystwyth nag nhw. Hynny, tafiad hir. Yr eilydd, Rhydian Morgan wedi cymryd lle Chubb. A mae hyn yn achosi problemau. Mae'r pwysau'n cynyddu, Emlyn Lewis yn o Rosgro, o Harry Owen, fel o'n i'n gweud, yn dal hefyd. Aberystwyth yn gadarn, Thorn y capten. Morgan bach yn wyllt, ond Lewis Rhys sydd yn o'i met. Price. Cyffyrddiad da at Rhys, cyfle i met. Sabre wedi darllen i. Dim ffys, jyst disgyn ar y bil. Ie, Rhys yn neud yn dda, ond jyst methu ffindio un o'i gyd chwaraewyr. Dim tequila sunrise fyna. 7 munud i fynd erbyn hyn. Beth chi'n neud pan chi ar y cae mewn sefyllfa fel hyn? Chi'n dal eich tir yn mynd, okay, gymryd ni bwynt. O, dy Cyrraea ddim eisiau gwneud hynny. Cyrraea yn deffro, Owen Jones. Mae di mynd heibio i Morgan. O, Morgan yn ôl, yn rhwystro. Yn ildio'r gic ornel. Gwych gan Cyrraea, benderfynol. Owen Jones jyst yn cymryd cyffyriad bach yn drwm. A wedyn y ongl.